Alright, yuh want one more now? Oh, the saltfish. That is it. Dem waan know. We have a seafood delicacy on the bill. Yes, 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 yes. Fish ready? Huh? Fish ready. Soup. Alright. Shot it, man. How are you, man? Yeah, man. Do your thing, man. Catch it, man. Roadside call the bush, 'cause mi nuh have no light, no water. Yeah, mi haffi carry mi water and match up mi bottle torch. All time. We have slavery food dem here, yeah? Yeah, man. So yuh call this a likkle salting. Straight. And yuh eating like this. Don't lock in, so tell yuh fling on the back, yeah? Down a salt mackerel, you know. Rasta man tek salt mackerel. Rasta nuh like no, yuh want no head pon it, Rasta? No. Alright. It's important, Rasta. Yeah. Yeah, man. Do your thing and throw the gravy after, Rasta. Yeah, yeah. Some carrot and some sweet pepper. Yes, man. That's Yeah, man. Full joy, Rasta. That's it. And a likkle bit of gravy, yuh go and eat it. Alright. Yeah, we a mek dem swag go on. Whole world, man. Whole Jamaica, going, yuh see it? Yeah, man, a one love, man. Boy, Rasta Black, come get it, yuh hear? Opening in Grand. Yuh want one more now? Oh, the saltfish. That is it.